Bonjour à tous, c'est Toto Touch Pro et aujourd'hui je vais vous apprendre comment avoir Colored Knob. Donc il faut aller dans Cydia, dans la barre de recherche, taper Colored, donc C-O-L-O-R-E-D, Knob, K-N-O-B. Donc on clique dessus, on fait installer, on attend un petit peu, confirmer, donc voilà, ça va très vite. Une fois ceci fait, on va relancer le springboard. Donc une fois ceci fait, on va donc aller dans nos réglages, on va descendre tout en bas et là où il y a barrel par exemple, assistant d'extension, delete, on va voir Colored Knob. Donc les seules couleurs qu'il y a pour l'instant c'est vert, gris normal comme en ce moment et rouge. Donc moi j'ai envie de le mettre en vert et je mets enable. Donc voilà. Donc j'appuie sur le power button, le bouton du haut. Et là, on peut apercevoir que mon slide est vert. Donc voilà, c'était Toto Touch Pro et je vous démontrerai comment avoir Colored Knob. Salut, à la prochaine pour une nouvelle vidéo.